по всей республике, но есть в этом строении одна отличительная особенность, которая отличает его от других. Точнее, помещение, в котором проходят периодически уроки ингушских адатов. Прямо сейчас начнётся очередное занятие, но перед тем, как войти, необходимо снять обувь. Сайгалш. Дика мел дар доагӀа. ХӀама дийциг да, фу деш да шо? Да, алхьамдулиллахӀ. Беркате хилда вӀашагӀкхетар. О том, что на дворе 21 век, здесь напоминает лишь одежда собравшихся и фон за окном. Школа ингушских адатов завоевала интерес учеников с первого же занятия. Ребята ловят каждое слово учителя, никаких тетрадей и книжек. Всё гораздо интереснее. Живая беседа запоминается гораздо лучше. Тема сегодняшнего урока — соблюдение этикета по отношению к старшим и поведение на массовых мероприятиях. ТӀаккха гӀулакх деш волча зӀамсаго, хӀанз оаш кагийча наха, эггара хьалха истол тӀа бер боле, оаркинг дале, мӀара боле, цу тӀа Ӏобуллаш йола хӀама, эггара хьалха укх тхьамада хьалхашка оттае еза. Шоана ха деза тхьамада мичахьа вар. Тхьамада оттаю, тӀаккха дехьа вагӀаш волча, бехке гӀанда тӀа вагӀача сага оттаю. ТӀаккха дехьа оттаеш, оттаеш ӀовоагӀа. Внутреннее убранство комнаты то же, что и в башнях несколько веков назад. Здесь и оружие, висящее на стене, и домотканый ковёр. Даже очажная цепь с вязанкой хвороста как нельзя лучше дополняет интерьер. В таких условиях будто погружаешься в атмосферу ингушских обычаев и адатов, и рассказ учителя доносится будто из глубин истории. Масала, ший цӀагӀа, цхьаь цӀагӀа вагӀе, телевизорга хьожаш из вагӀе, цхьаь вагӀе, аркъал ваьнна, паргӀаташ тӀоагӀар ваьле, вагӀа йиш яц. ДегӀаца эздел леладе деза, саго ший дегӀаца эздел леладе деза. Тахан нах вӀашагӀкхийттача моттиге, тахан вай мо хила цхьавола зӀамсаг, цунна дӀабӀарахьежа, эхь хеташ, из вагӀаш вола Ӏо а виже, аркъал ваьле, вагӀаш, вижа волаш хул из гӀанда тӀа вагӀаш вола саг. ТӀаккха из чӀоагӀа ийрча хӀама да. Как нужно вести себя за столом и где должен сидеть тамада? На вопросы своих учеников Иса Ханиев отвечает с большим энтузиазмом, но вопрос, как правильно принимать и обслуживать гостей, у молодёжи даже не должен возникать, отмечает он. Однако напомнить лишним не будет. Истол тӀара хӀама хьаийца, цу эзделаца, гӀулакхаца ура лаьтташ зӀамсаг ва, хьахоатт из цу истол бахачар. ХӀана ва из ура латта зӀамсаг хьо? Дера хьанехк ва, дика цӀагӀара хьаваьнна ва-кх ер, аьле. ТӀаккха цхьаволчо фу ду, дӀа чай, ер кӀезига цхьавол сийрда молаш хул, цхьавар Ӏаьржа молаш хул, баьдегӀа молаш. ТӀаккха ер кӀезига сийрда даккхал аьлча, цхьа иштта бӀаргаш тӀа кхорзадий, цхьа низагӀа оттаваь салтий санна хьа а дай, чай хувца. Ӏооттаеш йола хӀама кхача шийла оттабу. ТӀаккха цу тӀа гӀолла цу эздела виха зӀамсаг оал цох. Танцы на свадебных торжествах также заслуживают внимания. Об этом также заговорили во время лекции. А завершая урок, преподаватель выразил надежду, что занятие окажется для ребят полезным. Сами же ученики о том, чтобы прогулять такие уроки, даже не думают. От своего учителя они узнают много нового. Эздел леладар хилча эггара дика. Да-нанас дика хилар. Царца гӀулакх леладар. Ара а царна къаболча нахаца эздел дӀалеладой, тӀаккха вай къаман сий дика хургда. ГӀала санна хӀамаш хила экка, гӀала чу лаьтта хӀамаш а удде, чӀоагӀа хоза кийча моттиг я ер, укх чу хилар дукха хоза хет, Ӏийса Даудовича дийца къамаьл чӀоагӀа хоза дар, эггара дикагӀа дар из вайнаьха меттала хилар, дика кхетаду из. Подрастающее поколение свои адаты постепенно начинает забывать. Одно дело вставать, когда заходит старший. Этому детей учат в первую очередь. Просто некоторые тонкости в общении со старшими и поведении на различных мероприятиях со временем стираются из памяти. И задача школы адатов — напомнить о них. Ди адаташ яха школа хьайийллача сага баркал ала ловр сона. ХӀана, чӀоагӀа тахан вай мехка эша-эшаш, кхувш йоагӀаш йолаш тӀехьенна программа я укхаза чакхйоалаш яр. ГӀалгӀай адатах лаьца. Дукха хӀама чу ма доагӀий вай къаман адатах. ТӀаккха тахан уж кагийча наха дӀахьеха деза, хьалхадаккха деза. При общем использовании адатов в нашем обществе сегодня, да, основы всё равно сохраняются, как бы мы об этом ни говорили, уважение к старшим и все прочие каноны. Но детали многих наших традиций и обычаев, они всё-таки со временем стираются из памяти населения. И для того, чтобы именно эти детали и то, для чего это изначально вводилось, не забывалось нашими детьми, для этого мы создали эту школу. Это только второе занятие в стенах школы адатов. С каждым разом интерес у ребят всё выше, и, возможно, к тому времени, когда заслушают все 13 запланированных лекций, в республике откроется ещё не одна такая школа. Тамерлан Хамхоев, Майрбек Мержоев, Новости 24.